Hallöle, do si mer schonn. Lex-Seven, vill Spaass beim Stream. Merci gesot. Ech waarden hei nach en op en Update fir Battlefield an dann geet et gleich lass. Awer mir si bal do. Oh, Verifizierung gëtt et dann net. Da waart, da maache mer dat mol anescht. Sou, maache mer erstmal sou. Oder soll ech hei e Reaction Stream maachen? Ass jo voll am Trend. Oh, mäin Film leeft ass fäerdeg geupload. Dann machen wir das noch schnell. Schnell op Facebook. Instagram muss ich méi spéit man. Macht aber nix. Und dann geht's gleich los. So. Ech elo hei mat mengen Accounts kniwwelen, streamen ech elo net. Besser ist das. Wéivill Geld ech elo ausginn, fir dass de Video méi gekuckt gëtt. Leider ist das so. Wann een dat net mécht, dann passiert nicht ganz viel. So. Auf geht's. Mhm. Ass wéi s du wëlls. Kanns och matspillen. Awer mol eng Kéier dass Zuschauer op Youtube do sinn a keen op Twitch. Normalerweis ass ëmmer eigentlech prioritär Twitch. Awer diesmal umgekehrt. Ah, elo nach mat mengem privaten Account deelen. An da spéider nach op Instagram. So ist das. So, Account zou. Toll, lo sinn ech och nach hei ofgemellt ginn. Normal däerfs du dat jo net. Wat däerf ech net? Zwou Plattforme streamen? Awer sécher dat, Twitch huet dat jo erlaabt. Dach, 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 darf man. Also ech kréich och kee Su vun deenen, geet awer un. Soll mer net un d'Been pissen. Nee, Twitch huet déi Regelunge jo gelockert. Multistream ass ok. Dat ass just fir ebe fir fir Partner. Partner ass dat net ok. Dann hues de keen Exklusivdeal méi vun hinnen. Oh, dat ass elo, wéi ass dat elo hier? E Mount? Zwee Méint? Een, zwee Méint? Et si verschidde Streamer, déi och elo scho Multistream maachen. Stay zum Beispill, dee streamt op allem, wat iergendwéi geet, mee deen ass dann ebe kee Partner méi. Ech mengen, dee streamt elo esouguer op 6 Plattforme gläichzäiteg. Mee ech si jo nëmmen, wéi heescht dat, Affiliate. Dat heescht, d'Leit duerfen Abos do loossen an dat ass jo mäin eenzeg, an ech duerf Reklamm schalten an dovunner duerf ech dann e Prozentsaz ofkréien. Dat wéi vun de Subs kriss de jo och, wat ass et, 70, 70 Prozent. A fir de Rescht ass et just fir Partner. Däitsch gëtt ëmmer manner. Sou, muss ech hei just nach meng Anzeigeanstellung ëmänneren, well all Kees wann ech d'Spill starten, ass déi ëmgestallt. Ech hei déi Screen Capture Astellung hunn, mécht dat heiansdo Misär bei verschiddene Spiller, awer lo si mer dran. Oh, warte mal kurz Freeze, da hat ich äh, schon ein bisschen Angst kriegt. Na, guck mal, de Petz spielt och. De spielt och an der Lescht esou vill Battlefield. Schon an Invite geschéckt, hä? Also. Ah, du muss en Update nach. Das ist ein großen Update. Nee, net sou. Also soss ginn ech och an eng Portal oder sou. Das mir als vill mengen. Ja, awer schlëmmstfalls äh, ginn ech eraus. Ech wollt mer awer Portal lo eng Kéier ukucken. Kuck, d'Minutte ginn ëmmer méi erop. Ah, World Tour, dat ass dat vun deem vun deem geschwat gouf do. Ja, et geet sou rop an erof. Kee Waasser méi. Ah, ech hu esou d'Äerm wéi. Oh. Ech wor esouguer haut ze liddereg fir e Post ze maachen, datt ech elo live sinn. Ah komm, et ass och gutt elo wéi et ass. Ech elo bis nach kuerz virum virum Streamstart nach de Video um schneide war. Iwwregens kënnt lo ähm, soll ech do Release-Datum drop maachen? Si mer lo Dënschden, ech denke bannen nächster Woch kënnt en ugezockt zu Resident Evil 4 eraus, wou ech e bëssen och aneschters opgeholl hunn, bëssen äh, kéint bëssen bëssi verschidde ginn. Sinn ech gespaant. Also nach esou am Schnëtt sinn ech sinn nach am Schnëtt domadder. Awer äh, mal kucken. Mal kucken, wéi es so wird. Bis elo sinn ech mol positiv dovun iwwerzeegt. Himmel. Die Russen verlieren an Schlagkraft. Langsam aber sicher. Tango geortet. Jo, der hat äh, oh cool. Ah, schon noch net markéiert, das ist so dumm. Ah, de Loris. Salut. Lagebericht. So, ne, oh. Kommandoeinheiten machen gute Fortschritte, Sir. Halten unsere Ziele. Ech brauch mäi Squad. Ech weess awer elo net wat... Oh, ey, ech... Wo sinn ech da gespawnt? Dat ass dach net... Ja, okay, bon. Tschüss. Dat ass jo net ze treffen. Wéi vill frësst deen? Sie haben Sektor Golf. Ah. Geht doch. Nee, lo fuer dach net fort, Mann! Oh, bass du e Penner. Oh, du bass esou e Penner! Plaz mech flécken ze loossen, du dommen Iesel. Ihre Truppenstärke hat sich halbiert. Sie haben Sektor Foxtrot. Feindliche Truppen kontrollieren den Großteil der Sektoren. Jo, sou si random Leit. Da has de Recht. Dat Schëld do net vreckt? Scheinbar net. Ech klamme lo net erëm eraus, well ech weess net wéi dat do lo erëm geet. Sie haben Sektor Echo eingenommen. Oh, C4, äh, C5, scusi. Äh, jo, besser wéi um Ufank op alle Fall. Dat kann ee mengen ech esou soen. Och nee, wou sinn schon hei? Ah nee, oh Gott. Oh. Großteil der Sektoren unter unserer Kontrolle. Ah, de Loris kënnt och. Da geet besser. M4 FR4 oder Mach? Keng Ahnung. Äh, merci fir de Follow. Oh, nee, net, net an Dreck. Oh. Ah, du bass sou domm, dass de frecks. Komm. Sie haben Sektor Bravo erobert. Ah, Mafra, gesäis, wosst ech dach. Häerzlech wëllkomm am Stream! Wou ass er denn? Ass er dout? Ech glaub, dee ass dout. A fëlls mer haut meng Fläsch erëm op. Wir kontrollieren den Großteil der Sektoren. Wir beobachten euren Fortschritt. Ja, ech brauch mäi Squad. Dat ass hei iergendwéi... Irgendwie wei... Uh. Sektor Alpha ist an den Feind gefallen. Oh, kann mir so net positionéieren. Wo gi mer dann hin? Komm A1. Oh. Ich hat vielleicht. Hm, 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 dat war domm. Ja, ech weess dann och einfach net, wou ech hi soll. Ech brauch mäi Squad, mat deem ech mech hei iergendwéi Positionéiere kann. Sonst macht das... Sonst macht das alles keinen Sinn. Sie haben Sektor Golf. Sonst macht das alles keinen Sinn. Keinen Sinn, keinen Sinn. Boah, wie viel Damage zermischt. Ja, ja, do huet sech ganz vill gedoen. Do huet sech ultra vill gedoen. Virun allem, dass se e Klassesystem och erëm zeréckbruet hunn. Dat ass jo scho mol dat Allergäi. Oh fuck, ech hunn zwar net gesinn. Ech fand d'Géigner kéinten sech nach e bësse méi ofhiewen. Ech hunn zwar einfach net gesinn. Ja, et war, et huet, also ech hunn Battlefield och am Ufank esou schlëmm fonnt. Et huet mer physesch wéi gedoen et ze spillen, et war grujeleg an ech wollt et net wouer hunn. Dat ass nach dat allerbescht, ech wollt net wouer hunn dass et esou kacke ass, awer et war halt einfach kacke. Merci. Wo war dach elo een? Ich hab ihn doch gesehen. Ich hatte ihn doch gesehen. Do. Huet hien dee lo gekillt? Virun allem maan ech emol Kills, Kills wéinst e puer. Ah, Mann! Ja, ja, ech hat och elo e bëssi gebraucht. Ech hat och wéi laang, wou ech geduet hunn, komm, ech hu guer kee, och eigentlech kee Bock méi gehat, em eng Chance ze ginn. Ech muss awer elo fairerweis soen, also se hunn divers Maps iwwerschafft an déi sinn och wierklech ok bis gutt. Awer déi, déi nach net iwwerschafft goufen, do dinn ech mech och schwiereg. Also déi si wierklech. Nee, Warzone geschitt och näischt. Ech fannen, also Warzone ass jo mol nach dat Allerschlëmmst dorunner ass jo och nach iergendwéi keen anstännege Feedback. Also do ass jo komplett op d'Leit geschoss. Hei ass iergendwéi grad an der Lescht, wou d'Leit gesot hunn, mir hätte gär Klassen zeréck, hunn se gesot, okay, mir brénge Klassen zeréck, sinn erëm e bësse méi am Austausch mat de Spiller an gëtt erëm e bëssen op se gelauschtert an effektiv bréngt et och e bëssen eppes, soudass ee wéinst e bësse Fortschrëtt gesäit. Awer COD ass, fannen ech, Dat ass dach einfach op d'Leit geschass. COD mécht mech richteg rosen. Ech si bei COD sinn ech zeréck bei op Black Ops 4. Wat wierklech wéi ee soe kann dee leschte gudden COD war. Cold War war nach besser wéi dat wat se elo ofgeliwwert hunn. Deet mer leed, déi Time to Kill ass einfach ass einfach e Witz. Es ist vorbei. Diese Schlacht ist gewonnen. Mee jo, War, also dat war elo reng iwwert de Multiplayer, awer Warzone, jo, Warzone hat halt leider Potenzial an. Ja, mee dat ass och dat, wat ech net verstinn. Wisou, wisou gëtt eppes ewéi Verdansk dann einfach erausgeholl? Wisou ginn dann gutt Maps einfach erausgeholl an dann kéint jo einfach am Matchmaking verschidde Maps kommen? Nëmme well eng nei Map kënnt, heescht dat jo nach laang net, dass déi aner ni méi spillbar ka sinn. Verstinn ech net. Ech versti villes bei Activision net, fairerweis. Ganz, ganz villes net. Wann s de iwwerlees, esou eppes, jo, Activision Blizzard, wat eigentlech ëmmer eng, eng sécher Nummer war, och bei Blizzard leeft jo och esou vill schif, awer Blizzard war eigentlech ëmmer esou eng sécher Nummer an do ass och Ëmmer, ëmmer méi, gëtt ëmmer schlëmmer. Wird, hoppala, immer schlimmer. Dat ass, jo. Wallah Krise! Wéi ass et hei? Ja, ja. Ja, denk drun riicht an de Mikro ze schwätzen, gell? Da gi mer enker bei World Tour ran. Ech weess zwar elo net, wat elo den Ënnerscheed bei World Tour war. Eigentlech sollt dach do aus verschidde Battlefield-Spiller, mee dat do war elo iergendwéi 2042. Jo, ech hoffen dass elo mol e bëssen de Shooter-Moart bëssen opgewirbelt gëtt. An zwar mat The Finals sinn ech ganz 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 gespaant. Ech hat gehofft dass ech e Beta-Zougang kréien oder en Alpha, ech weess elo guer net a wat fir engem Stadium se sinn, mee leider war mer dat verwäert bliwwen. Ech krut leider keen Zougang. An wat hat mer nach? Ubisoft schafft och un engem Shooter deen ganz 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 villverspriechend ausgesäit. Lo weess ech net méi wéi e geheescht huet. E sollt op jidde Fall, e sollt aus dem Tom Clancy Universum sinn. Do hunn sech d'Leit awer beschwéiert, well et ze faarweg ausgesinn huet an ze vill sou Hero Shooter méisseg ausgesinn huet. An do hunn d'Leit gesot, jo mee dat passt jo awer och einfach net an Tom Clancy. An do huet Ubisoft dat eenzeg Richtegt gemaach, wa se soen, jo mee d'Spill ass awer gutt. Dann hu se einfach gesot, jo okay, dann nenne mer et einfach net méi Tom Clancy. Also fair enough, wa se soen, nee d'Spill ass awer gutt. An wann. Wann iech den Numm Tom Clancy doranner stéiert, jo dann brande mer et halt net Tom Clancy. Awer do ass d'Diskussioun, dass et COD schéi Konkurrenz kéint maachen. Dowéinter, jo, mol kucke wat aus de Ubisoft-Reie kënnt. An top. Oh, wat? Do war lo, äh, ja, hunn ech lo net gecheckt. Dat hei funktionéiert e bëssen aneschters wéi 2042. Nee, ech spillen net just Shooter. Nee, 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 nee. Also, ech spillen, ech spille prinzipiell alles. Et gëtt also eng, ech iwwerleeë grad, ob et ierge Genre gëtt, wat ech net spillen. Also JRPGs hunn ech zwar och scho gespillt, awer dat ass éischter d'Raritéit. Da muss et wierklech mega erausstiechen, fir datt ech soen, ok, spillen ech. Awer soss spillen ech eigentlech alles. Ech sinn och ëmmer grousse Fan vu Rollespiller. Ech hat och eng Zäitche relativ vill WoW hei um Account gespillt. Diablo war ech, hat ech elo d'Beta, déi zwou Betae gespillt. An uff! Ech weess net ob s de dat schonn gesinn has, misst eigentlech och hei ënne verlinkt sinn. Ech hunn en Youtube Account op deem ech ah ok op deem ech zum Beispill Filmkritike maachen, neierdings och Trailer Reactions an No eng Seriebespriechung zu all Episod Mandalorian an mäi Format ugezockt, an deem ech dann eben ëmmer e Videospill unzocken an dat probéiere witzeg ze editéieren. Éierlech, wann ech elo éierlech sinn, och ëmmer e bëssen am Stil, also als Inspiratioun hunn ech doran och e bëssen den Hand of Blood. Ech probéieren et esou an deem witzege Stil ze maachen. Ob mer dat geléngt? Mussen anerer decidéieren. An do kënnt elo nächst Woch wahrscheinlech kënnt zu Resident Evil 4 e Video eraus. Dee leschte war zu Sons of the Forest, dunn virdrun Hogwarts Legacy. Ech hätt och kéinte bei him elo spawnen. Ui, Freeze. Wieso spillen ech hei mat MG? Wieso, wieso spillen ech Sanitäter an MG? Oder LMG? Das muss mir mal jemand erklären. Das weiß ich jetzt noch nicht, warum. Warum? Awer sou World Tour, dat mécht och Bock. Elo fair, fair soen. Also dat ass schon, schon nicht schlecht. Einfach mol Szenario wiesselen ass eng gäil Saach. Dat wat am Ufank beschwat gouf, wat, uh, ech hu ganz vergiess, dass ech grad keng Panzerfaust derbäi hunn. Ach du Scheisse, Mann. Leute. Oh, verdammt. Lex 7 TV is now following. Äh, merci gesot, merci gesot. Haut, äh, haut. Haut geet jo ab. Dofir, dass ech net... Oh, ech hunn déi 110... Nee, 111! 111 Abonnenten hunn ech elo. Kuck mol un. Ja, Bad Company war scho mega geil. Oh, Scheisse. Ech hab mech einfach sou stierwe loossen. Dat war elo... Hu steet e bëssen an säin Verdierwe gestierzt. Awer gesäis de Sanitäter, mee Pionier? Wieso hunn ech dann do... Was ist das denn? Ah okay, déi spillen sech esou. Mee dann, nee dann will ich anders, du. Ja, da gëtt mer déi. Mol kucken. Ja, häss och einfach kéinten. Feindverbände stürmen ein Ziel in Bravo. Ui! Lade nach, sichert mich! Ech kéint och mol markéieren, so. So wird das ein Stück. So wird das ein Stück. Leute, ech muss iech wierklech soen, ech fannen dat. Ech hunn hei eng AMD 6700 da dran normalerweis. Oh fuck, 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 fuck. Ja, 6700 misst sinn. Ech hat se zu deem Zäitpunkt kaf, wou d'Grafikkaarten ugefaangen hunn e bësse méi bëlleg ze ginn. An déi éischt, déi méi bëlleg gi sinn, waren AMDs, AMDs an et war un der Zäit gi fir eng nei. Ach Mann. An jo, do sinn ech op AMD gewiesselt. Virdrun hat ech eng eng Nvidia dran. Ech weess elo guer net méi, wat ech virdrun dran hat. Ech mengen 1070 misst dat gewiescht sinn. Ja, äh, en zweete PC fir ze streamen. Do ass eng... Wat hu ech do dran? Do misst eng 1070 elo dra sinn. Awer nach e relativ alen Intel, do misst ech nach, do misst ech eigentlech och nach iergendwann eng Kéier e bëssen upgraden. Was ass das denn? Okay. Ah, ech ginn aus dem Spiel verlassen. So. Komm. Ist dat bescht. Also so zwee Streamer äh, Setup, äh, zwee PC Streaming Setup ass äh, ah, schon dat schon dat bescht. An dann hunn ech hei en Behringer Mëschpult, iwwert dat alles leeft. An dat ass scho gutt, dat ass schonn top. Also iwwerhaapt fir fir Videoen opzehuelen an esou weider an esou fort. Beschte. An wat ech elo bei der neier, bei der neier Episod ugezockt elo gemaach hunn, ass dass ech mat deenen zwee PCen opgeholl hunn. Also mat deem Streaming PC hunn ech d'Spill gecaptured a mat deem wou ech och drop gezockt hunn, hunn ech just meng Kamera gecaptured. An da kann ech e bësse mat deenen zwou Dateie spillen. Da gëtt dat och net méi esou ondäitlech eragezoomt, dann, dann pixelt dat net esou. An dat huet sech elo als eng zimlech gutt Variant erausgestallt. Awer nëmme fir, nëmme fir, fir opzehuelen, fir ze streamen ass dat elo näischt. Jo, Rode. Rode ass och top. Rode ass och top. Ech hunn hei 12 Kanäl op deem, dat heescht Spill, Discord, alles eenzel steierbar. Meng Retour hunn ech mech richteg erageknéit fir alles ze verkabelen an froe mech elo, wann ech elo alles géing erauszéien, um Gottes wëllen, da bräicht ech erëm éiweg bis dass ech erëm dat erëm alles esou géing hikréien. Mir hunn eng Capture Card mat 4 HDMI Agäng, esou kann een an engem Raum zesummen zocken. Jo, jo, jo. Ech hunn och eng Capture Card hei fir d'Konsol opzehuelen. Eigentlech nach fir fir PS3 esouguer nach ze capturen. Hunn ech eigentlech alles ugeschloss. Oder Switch, mee dat hunn ech schonn éiweg net méi gemaach. Also Loris, wann s de géings wéilts matspillen, ech wier ready, ne? Ech hat der scho probéiert en Invite ze schécken. Mee jo, do ass vill Zäit a vill Geld a vill Energie dra gefloss a vill Wutausbréch, bis dass et endlech esou fonctionnéiert, wéi ee wëll. Virun allem huet et mat ganz vill Feelkeef zesummegehaang. Oh, am Ufank keefs de nach esou vill Saachen, wou s de denks, jo, dat ass dat Richteg, an du bass nach um Update. Okay. Alles klar, ma dann e gudden Appetit. Beitrag ass raus. Schon hier gekuckt. Een Aufruf. Mega. Mega. Also dofir, dass ech ähm, guer kee Post gemaach hunn, läuft heute gut. Ja, an Tom ass net dobäi. Ja, an deen ass net derbäi. Pech. Dumm gelaufen. Mee muss ech wierklech soen, also dat mécht schonn, dat ass scho schéin, wann esou e bëssen Chatbeweegung dran ass, wann ee e bësse mat de Leit schwätze kann. Heiansdo sëtzt een dann hei ze streamen an 't ass keen do an dann iergendwann maan ech mer dann niewendrun e Video un, well ech denken, oh, kein Mensch da, hallo. Hallo. Du schécks mir eppes? Wat schécks du mir dann? An da sees du mir, ob dat schéin ass. Hm, weiß ich nicht, Digga. Wunderbar. So, Tina, et geet direkt lass, hä? Jo, jo. Ech drécken der trotzdem hei. Ech man lo einfach mol Exodus Modus hei. Oh, schon direkt e Kommentar. Schéckt ëmmer den, schéckt ëmmer den nämmlechten Emote. Awer mécht e Kommentar drënner. Jo, schéin. Fënns de hübsch? Jo. Kommentarer ënner Videoen sinn ëmmer wichteg. Ass wichteg fir d'Visibilitéit, fir den Algorithmus. Wat spille mir elo hei? Mir spillen dat vu virdrun. Oh, what the fuck? Okay. Ui, oh, bal d'Kéier net kritt. Jo, ist neu irgendwie, ne? Kënnt déi lo öfters? Dat ass eng al Map, dat hei. Déi ass gutt. Jo. Nur noch eine Handvoll Sektoren übrig. Wir kontrollieren den Großteil des Gebiets. Wie fiert do? Ech. Ja, du fiers wéi en Arsch. Wisou? Ech fuer bei B2, looss mir meng Rou. Du fiers hei duerch, duerch Beem. Jo, mir si jo och am Dschungel. Sou, wou ass deen Typs dann? Iergendwou ass hei een. Muss immer noch gehackt. Na super. Ich geh hier mal rechts rein. The Big Balls. Oh, du klamm nicht raus, fir heen ze retzen an dann nees hin. Oh, wieso hun ich... Dat do war zwar... Ja, ech och. Dat war, dat war ziemlech schlecht vu mir. Ech muss nolueden. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wo hat er mich schon wieder? Hoppla. De Loris ass hei nëmmen um Retzen. Gesäis du? Ja. Gott sei Dank hu mer een. Dee Mischmasch-Skin ass cool. Ja, fand ech Déi wierklech al cool. Map mat deem neie Gedéngens do. Ma ja, mee wisou, wisou och net? Ja, dass hunn se einfach de Portal-Modus elo riwwerbruecht hunn, war dat vläicht e bësse sou gutt gemaach. Och komm, nee, ech looss mech stierwen, ech hu keen Bock méi op déi, déi Plaz hei, déi ass sou gréisste Kack. Ma Tina! Was? Wisou net déi al gutt Maps einfach mat dran huelen? Wir kontrollieren jetzt Bravo 3. War dat dann deen Update elo oder wat? Wahrscheinlech, well dat ass elo, ech hunn dat am normalen Eroberungs Exodus Eroberung huet dat elo geheescht. Okay. So. Ass iergendwou e Panzer, deen ech platt maache kann? Wow, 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 wow. Dat war en äh, Zimmlech iwwele Sniper dat do. Ja, do am Tuerm, ne? Deen huet mech béis gehitt. Oh Gott. Oh, so Panzer. Pardon. Boah, deen hunn ech awer elo séier kritt. Sah direkt u wéi séier kritt. Boah, ech kréien zwar nach eng Kéier. Whee! Oh yeah! Ziel Bravo 3 ist verloren. Oh, wee schéisst denn do nach? Amerikanische Truppen haben ein Ziel gesichert. Kënnt nach een de Bierg erop. Update, sofort. Wir haben Ziele zu langsam eingenommen. US-Kräfte stoßen schnell vor. Erleiden Verluste! Oh. Upsi. Oh nee. Hä? Wie den, wie de, hä? Wie hat der mich denn gesehen? Wie geht das denn? Boah. Oh nee, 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 nee. Ich muss meinen Holo-Visier drop machen. Oh, oh, komm on, dat war Spaß. Ja, okay. so krass déi Waff geil. Dakar. Mhm, déi, déi nei do, déi RM Ah, ech war do, ech war do grad mat engem vun der AK erschoss ginn. Oh. Mee de kriss réischt ab Level 40. Lo am Wéi sech déi awer hunn. Also iergendwéi. Iergendwéi ass doof. Alliierte attackieren Ziel Bravo 3. Amerikanische Kräfte haben Sektor Charlie. Die Zentrale überwacht euren Fortschritt. Wenn wir sie nicht stoppen, übernehmen die amerikanischen Truppen alle Sektoren. Habe verstanden. Ach, schon wieder haben die noch gerufen. Scheiße. Das wollte ich nicht. Au, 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 au. Ziel Bravo 3 gesichert. Oh, Panzer. Ja, dofir. Ah, Sniper. Verbündete Einheiten sichern Ziel Bravo 1. Nee, nee, nee. Ah, fuck, man. Déi kommen nach vun hannen. Oh, uewen am Tuerm. Si. Mm, okay. Unsere Truppen haben das Kommando über Sektor Alpha. Wir erleiden schwere Verluste. Ihr schafft das, Leute! Wo war deen dann? Das denn? Uwe. Oh Gott, ich will nolueden. Ah. Oh je. Ey, hei gëss du vun Oh, alle ey. Säiten ugeschoss. Oh nee! Oh, Geschütz! Ah ja, stimmt, dat hunn ech jo och nach. E Mupp! Scheißdreck. Oh, ups. Was? Nur noch eine Handvoll Sektoren übrig. Wir kontrollieren den Großteil des Gebiets. Oh nee, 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 Wir haben nee. Sektor Charlie eingenommen. Beginn Belagerung von Charlie 1. Ja, natierlech. Gibt's doch nicht, du. Wieso kënnen déi aner Leit net markéieren? Oh, sehr schön. Ah ja, ech spawnen am Feier. Dat ass dann net dein Eescht. Das ist doch net. Ass sinn tot. Oh Mamm, oh Mamm. Gesäis de rëm déi RM do? There is a laser. Ui, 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 ui. Äh, ja. Komm, mir gi mol bei A. Panzer! Ass eppes fir ofzeschéissen. Ja, wonnerschéin. Oh nee! Ech si beim Big Balls gespawnt. Oh, das Dee sëtzt hei am Lach. Unsere Truppen haben Alpha 1 verloren. Oh je. Ah, come on, déi Fielse géing ech esouguer eropkommen. Stell dech net esou un. Kommen der mëttlerweil zwee Panzeren. US-Kräfte melden Sicherung von Alpha 1. Nee, eng C4 geet net duer. Ass dat frech? Eines unserer Ziele steht unter Beschuss. Do, dee Panzer ass op jeden Fall mol freckt. Hei ass einfach ee gelant, cool. Oh fuck! Panzer! Feindlicher Panzer! Ah, okay. Position einnehmen und halten! Ass net fir emol sou spontan ähm, Ziel bei sicher. Munitioun ze Alpha 1 wiesselen. gehört uns. Das kënnt wat dauern. Ey, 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 ey! Op, op mech ze schéissen, du Wir domme kontrollieren die meisten Sektoren. Blöden do! Wann s du d'Liss hëls. da kanns du net nach eng Kéier einfach sou d'RPG mathuelen. Nee. Dat wier jo mega cool awer 5 Jo, Rakéiten. dat hat ech och direkt probéiert, wou ech geduecht hunn, wow, wann s de hatt hëls an dann nach d'RPG. Also, hm, schade. Wir sollten hier hin. Wir greifen Ziel Bravo 1 an. Meldet euch, wenn ihr uns braucht. Wo greift du wen? Oh mäi Gott. Oh je. Sehr schön. Einige unserer Truppen greifen Ziel Bravo 2 an. Stell dat dach elo anstänneg dohin. Deen hu mer schéin ofgestaubt. Huet mech. Ah hei, de Case. Schreift dee mir hei Moin an den Chat. Einfach nonchalant schreift dee mir einfach an den Chat. Fuck, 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 fuck. Ech sinn hei an dat Lach gefall an kommen net méi erop. Ja, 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 ja. Oh. Geh weg. Oh ja, wéivill Panzeren nach? Geet et dann? Dat ass sou krass, gell? Oh ja, an dat 3 Panzere ronderëm mech an ech gi vun engem, vun enger sou enger Kugel sou. Onverschämt. Merci. Nach eng Rakéit. Oh nee, ech war bal sou wäit. Tut mer leed, Gina. Bam! Awer Haaptsaach dobäi ëmgefall. Dat war et derwäert. Dat war et derwäert. Kamikazeméisseg. Wou gi mir hin? Also kuck, 3 Stéck, 4 mëttlerweil. Jo, da gëtt Zäit, dass se da elo e Panz kréien. Wou sinn se? Oh. Alles op A, A1. Scheisse. Oh. A mir hu guer keen. Dat ass dat, wat ech heiansdo net verstinn an deem Ech op Spill. B3. Do si keng Panzeren, mee dee gëtt grad erop. Oder sinn do Yes. Oh jo. Ewech gelasert. Oh, dee flitt zwar wéi en Aarsch, wéi soll ech denn do schéissen? Hopp, nach ënner Gebai mat em. Geet dann. Was machen wir denn? Toll, kann schon mal nach nemmi schéissen. So weit ass et schon. US-Truppen kontrollieren Sektor Alpha. Wir haben ein Ziel gesichert. Russische Verbände jetzt bei halber Stärke. So. Des Arschloch ist schon mal tot. Verbündete Einheiten sichern Ziel Bravo 1. Schon erëm Panzer. Jo, ech ruffen eis einfach Wildcat hei. Macht sie mit? Anfrage bestätigt. Wildcat. Fahrzeug ist unterwegs. Okay. Ech komme Wir bei haben iech. Sektor Alpha komplett eingenommen. Wir greifen Ziel Bravo 1 an. Wenn wir sie nicht stoppen, übernehmen die amerikanischen. Pass op de Leuchtturm op, well do sinn nach ëmmer d'Sniper. Ech si gehackt, ech si gehackt, ech si gehackt. Bréngt eng normal Waff iwwerhaapt iergend eppes géint e Panzer? Nee. Nee. Oh, dat ass awer. Schon rëm gehackt, ey. Amerikanische Kräfte haben Bravo 1 besetzt. Ey, kann doch net sinn. Ich treff nix. Fuck. Hm. Net awer. Die Husos. Oh. Ignoriert meine letzte Nachricht. Verstanden? Oh ja, sécher. Sécher. Steht unter amerikanischem Beschuss. Nee, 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 lo net raussprangen, du domme Blöden, du. Uff, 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 uff. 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 Versorgungspaket verfügbar. Da geht einem ja die Pumpe. Entschuldigung, ich muss eng Kéier nolueden. Oh, de Lorenz bleift uewen. Tina, mir mussen hëllefen. Ah, kritt gehollef. Awer wäit. So, ween traut sech hei Rakéiten ze schéissen? Geet dann. Den anere Bolz, do läit och een dran. Tango an meiner Markierung! 150 Meter entfernt! Feindliche an meiner Markierung benötigt! Nachricht erhalten. Wir halten Bravo 3 nicht mehr. Well si ganz Zäit den hannert eis, virun eis. Verhindert, dass die US-Truppen Das ist ustrengend. alle Sektoren erobern. Das ist super ustrengend. Unsere Truppen rücken zu Bravo 3 vor. Feindliches Einsatzteam geortet. Bringen Geschütz in Stellung! Okay. B3 do ass voll mat Leit. Lo sti bei B1. Markierung gesetzt! Bewegung! Oh, jetzt. Der Feind hat ein Ziel gesichert. Ech mat bei B1. Säit zimmlech eidel. Alliierte attackieren Ziel Bravo 3. Hier. Also. Ech hu meng Wochenmissioun ofgeschloss. Wéi fënns de dat? Super. Sie kontrollieren jetzt Sektor Charlie. Feindliche Truppen 110 Meter. Granate! Tango markiert. Einheit verwundet! Ein Versorgungspaket steht bereit. Meldet euch, falls ihr es braucht. Hab einen erledigt! Wir greifen Alpha 2 an. Uff. Knall sie alle ab! Do ass Panzer. Ech hunn awer keng Kugele méi drop. Angriffsziel eliminiert! Oh fuck man. Zwee Panzer. Nee, ee Panzer. Oh. Oh! Schöne Sache. Nee, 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 ech wëll net stierwen, ech wëll net stierwen! Unsere Truppen halten jetzt Sektor Bravo. Och komm! Lo hei méi no mir kucke wéi no deenen aneren. Lektioun 1, Ëmmer selwer sécher Ja. Dat hunn ech gëschter am Film gewuer. Ik bin dout. Ech kucke wou de Mike ass, fir dat ech schéin heale kann a stierwe währenddeem. Ja, das war dat alles war net gutt, Tina. Ka sou net weider goen. Ech kri ech gi vläit nach. Wem sees de? Nee, ech ginn net méi. Ma bei B1 A2 ass verluer. Bei B1 oder bei. Jo, looss eis bei B1 spawnen an dann erëm op A2 goen. Okay, Chef. Eines unserer Ziele steht unter Beschuss. Ah nee, du bass net Chef. Nee, ech spillen net just Shooter, ech spille vun allem. Déi Fro war virdru genau esou komm, ech hat elo eng Kéier gekuckt. Ech spille vun allem. Dorops hin nach eng Kéier klenge Verweis op meng Ugezockt-Rei op Youtube. Kuck der dat gären eng Kéier un. Do gesäis de wat ech nach alles esou spillen. Also et gëtt bal näischt wat ech net spillen. Bis op eigentlech esou JRPGs, dat ass net esou unbedingt menges, obwuel ech der do och scho gespillt hunn. Awer ja, éischter rar. Unsere Truppen stürmen Ziel Bravo 3. Oh nee, oh nee, ech hat geduet do géing kee méi dra sëtzen. Oh, hannert eis! Big fucking tank! Gëtt et da net, ey. Ech bräicht eng Kéier Hëllef, also. Ja, ja. Ja, nee, awer net vu mir. De Loris kënnt zu eiser Rettung. Oh Mamm. Oh Gott! Oh, da net gesinn. Oh je, ja bon. Vu wou? Vu wou? Oh, e Panzer. Schön d'Been an de Grapp. Oh nein! Ach mee come on! Also dat do geet mer elo schon op déi Nerven. Manor Lords. Dat seet mer elo näischt. Wat vläit wann ech vläit wann ech et elo gesinn. Manor Ma Ma Manor Lords. Op B2 déi gëtt och. Äh, ja, okay. Ja, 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 ja. Oh, oh, hei ass e Ja, sinn ech och Panzer. mol gespaant. Hier, iergend Panzer ass erëm tot. Mm, Richtung B1 de Panzer, ne? Ja. Nee, B2. Nee, B1 ass se gefuer. Oh jo. Déi Sniper. Oh, ustrengend. Vu wou? Vu wou? Esou. Der Feind hat Sektor Bravo vollständig eingenommen. Ah. Ah ja, ah ja, vun hannen, vun hannen e Sniper. Dat allermannst. Ja, boah, sorry, mee. Oh Gott! Uewen am Tuerm si se snipen. Ja, ech weess. Yay! Ech weess net ob du, ah, et ka sinn dass do dat dass dat esou am Marketing mat dra war. Ech muss also elo éierlech soen, ech hat dat Manor Lords elo net méi esou um Schierm. Dat war éischter esou, jo, esou nach esou hanne gespäichert. Amerikanische Einheiten fast vollständig aufgerieben. Das ass zwar knappe Kiste dat hei, ja. Ziel gesichert. Oh, hoppala. Konns du se da schon uspillen? Has de d'Alpha da gespillt? Bam! Oh, lo ass de Panzer natierlech voll. Super. Oh, lo war en nemmi voll. Lo ass en erëm voll. Oh, kuck een! Oh, oh. Salut! What the fuck? Oh, Heli. Komm erof, komm erof, komm erof. Mega. Da just nach 16 Ticketen. Oh, Panzer. Problem ass, si, si kënnen äh, Dénge maachen, dee Schutz do. Amerikanische Truppen ziehen sich zurück. Mission erfolgreich. Ah, schéin! Mega guter Spieler. Uh. Oh, Tina. Mhm. Sons of the Forest, ja, do hunn ech och puer, puer Stonnen dran investéiert. Mee nach net esou vill, wéi ech elo eigentlech äh, wollt. Ah, Trupp äh, 6 plazéiert. Guck mal, äh, Platz 6, Tina. Wir sinn Trupp Platz 6. Aha. Ech mengen, dat ass och déi, déi éischt Kéier, wou wierklech ee mat am Team war, wou wat bruet huet e bëssi. Oder? Dee war gentil. Kann ech deen net einfach sou aus dem Chat? Ah nee, wat? Nein! Erzähl Aden. Ech muss virun allem elo mol op d'Toilette. Oh Mike. Ciao. Freck, déi hunn ech och scho laang net méi gespillt. Ah, dat ass déi, wou den Tom eng schlecht ass gefrot Jo. huet. Jo, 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 jo. Déi ass och nei gemaach ginn, ne? Mhm. Diese ägyptische Forschungseinrichtung Sons ist of für the die Forest globale hat ich übrigens auch ein Video Nahrungsproduktion von gemacht. größter Bedeutung. Die USA wollen die Kontrolle übernehmen. Das dürfen wir nicht zulassen. Unsere Infanterieverbände sind unterwegs zur Einrichtung. Die Amerikaner dürfen sie nicht übernehmen. Ihr habt es in der Hand. Obwohl ich die Map halt zwar immer gern hat. Oh Gott, ech sëtzen op, ech fléien en Heli. Sie sind links von uns! Die Kontrolle über ein Ziel übernommen. Wir greifen Charlie 1 an. Ziele gesichert. Sektor Charlie unter E bëssen, Kontrolle. äh, muss nach e bëssen üben. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wenn wir sie nicht stoppen, übernehmen die amerikanischen Oh, Truppen Auto. alle Sektoren. Roude Container. Virun eis. Ach so. Eine Verfolgungsjagd. Wie bei Battlefield. Oh! Nice! Oh. Nee, gelaf. Ja. Den hunn ech. Awer e bëssen. Oh nee. Ah dach. Nach een do. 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 Do, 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 do. Oh. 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 Upsa. Ech hunn Da hunn mech aus dem Auto gefettfingert. rausgeschoss. Ist nach een do, pass op. Oh. Oh. Okay. Ist gut. Jo, ech steieren. Net mäin Auto. Net mäin Auto. Schnell, schnell, schnell. Oh. Do sinn ech. Sou. So, deen wier Ah, tot. yeah. A weider. Oh nee. Oh. Ähm. Pass op, dee lieft nach, dee lieft nach. Läit hei virun eis. Double. Deen Drecksak! Nee. Wéi, firwat kréien ech deen net gekillt, wann ech driwwer fueren? Tschö. Hilfe! Ech ginn de Mike retzen. Okay. Wou sëtzen ech? Sinn ech elo Chauffer? Oh nee. Ey, ech ginn Hei ass en emol, Auto. Äh, wee wëll Chauffer sinn? Ah, komm, ech man. Okay. Ja, looss heen dat léiwer man. Du hues jo virdru meng Fuerkënscht als schlecht bezeechent. Ja, déi waren och schlecht. Ja, 't ass ok. 't ass schonn erëm an der Rei. Ja. Ginn se vun hanne flankéiert. Äh, wat soll ech markéieren? A, A2? Uiuiui! Uiuiuiui! Dat war net esou geplangt, scheisse. Oh nee, oh nee! Oh. Ah, deet mer leed. Dat war näischt. War awer flott. Mhm. Da lagst verkiert. Déi ass awer och besser ginn déi Map. Ui. Ah nee, dat war, dat war hei, dat war onspillbar an der Wüst. Mhm. Looss eis elo mol kucken, wéi et elo ass. Ech war elo nach net. Oh mäi Gott, Thermal geet jo guer net. Nee, Thermal ass wierklech Schrott. Ech hat d'lescht Joer och drop. Ui! Ah! Tina? Jo. Kann och e bëssi, e bëssi hëllefen brauchen. Hallo. Dankeschön. Tango, Bodentrupp, 90 Meter von euch weg! Jetzt können sie kommen! Wie lautet unser Ganz Status? Feinde können nicht Fuß fassen. Wir sichern Ziele. Verbündete Kräfte Boah, den, unterwegs zu Alpha uah, 1. den do war béis geet. Ui, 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 ui. A wéivill krass vill EP dass de kriss mat guddem Spillen, einfach markéieren an sou Saachen. A wann dann ee gekillt gëtt doduerch, wéivill krass vill Punkten dass de domadder kriss. Dat ass och heiansdo ze witzeg, wann s de dann, wann s de da markéiers an da gesäis de op eemol iergendwéi d'gesamt Zil vun engem Trupp sech an eng Richtung beweegen. Wir haben Sektor Bravo erobert. Wir haben ein Ziel gesichert. Dat war nach ëmmer cool, den Teamplay bei Battlefield. Jo, dowéinst liit mer dat och esou guer net an, dass se dat, dass se sech esou vill Méi ginn hunn, fir dat do erauszehuelen. Feindlicher Hubschrauber lokalisiert, 30 Meter von meiner Position entfernt. An nach ëmmer déi Schued wou s de mëss wann s du am Panzer bass an du spills géint Panzer, dass de net gesäis wat s de futti mëss. Dat ass nach ëmmer e bësse crap. Ja, et ass bei wäitem nach net perfekt. Boah. Oh, ups. Wir haben Sektor Charlie komplett Pass op, nee, eingenommen. pass op. Ziel am Boden! Oh, fuck, Mann! Die US-Truppen halten stand, aber sie haben hohe Verluste. War ze vill beschäftegt deen uewen aus dem Himmel ze huelen. An ech hu keng Kugele méi dran. Oh oh. Pass op, pass op, pass op. Sniper. Ein Ziel wird belagert. Iergend e Gefier ass heihinner gefuer komm. Oh, déi Sau! Misst mech hei kréien, ass okay. Oh. Dicke Panzer. Ah. Oh, dat ass zwar elo hei äh, dicke Luft, hä? Oh nein, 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 nein! Kontrollieren Alpha 2 nicht mehr. Bin geloaded. Mee hei sinn lauter Géigner, ech loosse mech hei. Ja, da si lo ze vill hei gespawnt. Wir haben Sektor Delta erobert. Komm, komm de Bierg erop. Oh. Erbitte medizinische Hilfe! Ja, doch. Ech sinn tot. Ziel verloren. Wir müssen uns wieder Du läis direkt op mer. Sie haben die Kontrolle über ein Ziel übernommen. Ich muss nachladen. Mä war ja bis scheiß hei kann et sinn. Du bist schon schlimmer. Vun alle Säiten, Helikopter, Panzer, vun uewe, vun ënne, vu lénks, vu riets. Nur noch eine Handvoll Sektoren übrig. Wir kontrollieren den Großteil des Gebiets. Hoppala. Nein, nein, nein! Oh Mann! Ich mag den Typ nicht. Oh, was da lo lass? Okay, sind wir beeent. Wir haben Sektor Charlie komplett eingenommen. Schickt einen Panzer zur Markierung! Oh, déi ass am Awer. Nee. US-Truppen greifen eines unserer Ziele an. So geht doch. Sektor Delta ist vollständig unter unserer Kontrolle. Uff. Verteidigt das Ziel dort! Meldet euch, wenn ihr uns braucht. Wir wurden von einem Ziel verjagt. Sektor Delta ist jetzt vollständig gesichert. Ja, vill Daum. Ja, dat war ech. Déi eis Positioun. Wir kontrollieren die meisten Sektoren des Schlachtfeldes. Do kann ech net geortet ginn. Unsere Leute greifen Charlie 2 an. Kënne keng Rakéite geflu kommen. Dat do hu mer gutt gemeet. Versorgungsabwurf ist bereit. Nice. Hei muss ech eng Kéier erabéien. Schon erëm B1? Haha, den Chetzer ass an den Helikopter gerannt. Eines unserer Ziele ist verloren. Och. Dat ass schlecht dat do. Au. Oh, virun eis ass Panzer. Okay, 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 okay. Oh fuck, Mann! Ech wollt dach elo just reparéiere goen! Hoppala. Penne. Sektor Bravo unter amerikanischer Kontrolle. Ok, komm mir probéiere mol déi eent, well dat geet mer guer net, dass déi hei hannen, dass déi hei hannen esou anhuelen. Dat geet jo gar net. Oh, lénks, lénks, lénks. Riets. Ech sinn down. Feinde haben Delta 1 erobert. Hallo? Oh, den hunn ech net gesinn. Oh jo. Dat war mat senger James Bond Déngen. Ach hei de Glitch ass nach do. Jo, 46 Meter. A wéi wann dee vun dohanne géing kommen. Nee, ech mech bei him gespawnt. Also. Pass op, ëm den Eck, lénks ëm den Eck ass de ginn. Oh, du Vollspacko, ey. Attackieren jetzt Delta 1. Oh. Vorsinn, ich weiß nicht wo. Feindliche Kampfverbände attackieren Delta 2. Oh Gott. Oh, da war nach een. Ich kann helfen! Puh, da haben wir noch mal Glück gehabt, du. Markiert, 110 Meter. Wir haben ein Ziel verloren. Ziel gesichert. Sinn déi Leit schonn do? Jo. Oh, hoppala. Läuft nicht so schlecht gerade, du. Sektor Bravo vollständig gesichert. Nur noch eine Handvoll Sind Sektoren down. übrig. Wir können den Wir Trabo kontrollieren den Großteil des Gebiets. Delta 1 wird angegriffen. Trabo. Boah! Ich bin Wéi vill wieder da. Damage mécht deen dann? Machen wir den Glitch. So. Wow. Markiere Feind in der Nähe eurer Position. Glitch ass tot. Wenn wir sie nicht stoppen, übernehmen die amerikanischen Truppen alle Sektoren. Déi hunn zwar verschidden hunn zwar Waffen, ah dat war eng Schrout, oh Gott. Sinn der do vill? Nee, dat ass ass grad fort. Ass grad fort. Kéints mech eigentlech elo erëmbréngen. Schnell, schnell. Nee! Okay, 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 okay. Nehmt das, ihr Scheißköpfe! Uiuiuiui. Granate! Sie kontrollieren den gesamten Sektor Bravo. Ziel am Boden! Sinn hei op déi eent. Sinn um Punkt. Hei ass een. Oh, oh Gott. Nee, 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 nee. Oh Gott, wéi vill sinn der hei? Tot. Helft mir wieder auf die Beine! Ah, busy schwierig hier. Boah, mir hu vill ze vill Punkte verluer. Ech ginn op A2. Ech ginn elo Richtung A1. Mir musse elo, mir musse elo Punkten anhuelen, well soss, soss verléiere mer dat do elo nach. Sie kontrollieren jetzt Sektor Charlie. Einfach guer näischt méi. So. An dann géing ech soen. Wir haben Alpha 1 erobert. B1. Au. Aktualisiere taktischen Heli huet op Status. mech geschoss. Klamm drop, klamm drop! Ja, da geht's zu viel Paradoxen drop. Oh Gott. Unfall! Scheiße! Oh Gott! Oh! Was war dat da fir en Trick? Oh, uewen um Daach, uewen um Daach. Scheisse, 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 scheisse. Sprangen erof hei, sprangen erof. Wir Sinn greifen erof. Ziel Bravo 1 an. Ech sinn down. Ech hunn e markéiert. Oh wéi s du massakréiert gëss wann s du mol eng Kéier an engem Panzer sëtz gell. Naja, zwar sinn ech nëmmen nëmmen op dech um fokusséieren. Boah, hei kaschiert zwee Stéck. Kann Trap erop. Steet nach een ëm den Eck. Kënnt elo. Kënnt elo rop. Nach een zweeten. Ass nach een an der Trap. Wéi nach een an der Trap? Ja, hei, hei ass nach een. Das war aber gut gegangen. Huh, huh. Das war aber wirklich gut gegangen. Das waren drei Kills, Mann. Das war nicht schlecht, du. Aber nëmme well ech der gesot hunn, wou se sinn. Ja. Ja, dat war gutt. Ja, sou soll dat jo och sinn, ne? Sou soll dat funktionieren, ne? Feindlicher Panzer! Da! Wir kontrollieren Sektor Bravo. Oh, wow. Hier hat's gerumst. Wir kontrollieren die meisten Sektoren des Schlachtfeldes. Eines unserer Ziele steht unter Beschuss. Habe ein Ziel geortet! Südwesten! Pass op, pass op, pass op, pass op. Dat do huet guer kee Wäert, dat do huet guer kee Wäert. Oh. Oh Gott, deen huet eis allen zwee geholl. Oh. Oh, et ass nach een do, et ass nach een do. Zwee Stéck, zwee Stéck sinn nach do. Ja. Upala. Ah, B ass schon heiß begehrt, ne? Weess de, soulaang ech déi meescht Rechts kréien, sinn ech zefridden. Oh Gott, was ist denn hei lass? Nee! Einfach was. Oh, schade. Mehrere Truppen! Hier drüben! 60 Meter von meiner Position entfernt! Markiere eine Bedrohung! Verbündeter schwer verletzt! Eines unserer Ziele steht unter Beschuss. Feindliche Infanterie markiert! Oh je. Manni! Oh nee, da steht se hannert mer. Oh, wéi bescheuert. Nur noch eine Handvoll Sektoren übrig. Wir kontrollieren den Großteil des Gebiets. Dat do war schlecht gespawnt. Dat war schlecht gespawnt. T2. Jo. Ja, ech maachen dono och just nach eng an dann da geet duer fir haut. Da maachen ech meng Schmier. Da gëtt den Owend schéin ausklénge gelooss. Amerikanische Truppen haben ein Ziel gesichert. Fir eent. Die Zentrale überwacht euren Fortschritt. Gegner lokalisiert. Top. Gegnerische Einheit geortet. 70 Meter von meiner Position. Schlachtfeldes. Asien. Anscheinend. Eines unserer Ziele wird angegriffen. Der Feind hat kaum noch Ressourcen. Sie sind verzweifelt. Ah dach, spillt sech awer net schlecht déi Map. Déi ass schon net, déi ass schon net schlecht, déi ass schon cool. Ech leien hei um Buedem. Misst ee mech eigentlech kënnen zimmlech easy retzen. Schön. Verbündete am Boden! Verbündete am Boden! Ah, do gewannen se net méi. Nee, da schéisst se vun hannen. Markiere eine Bedrohung im Süden! Ah, verpiss dech, Sniper. Geil! Diese Schlacht ist gewonnen. No Pets. Wir schulden euch was. Ha! Kills und Assists 28. Dat geht doch, oder? Kann man machen, ne? So. Ja, Tina. Dat war net um meng 43 erun, awer. Dat, dat lenks de awer och just wéinst eis. Dat ass nëmme well mir sou oft stierwen. Ja. Stëmmt. Oh, stinn ech do mat mengem 2500 Damage. Was ist das denn? Awer féiert beschte Squad. An Tina, dat ass dat, fir wat Battlefield steet. Am Squad spillen. Mhm. Ja, gutt. Well ech sinn nämlech esou eleng als Spiller, ech kann nëmmen healen. Méi kann ech net. Heale kann ech, healen a retzen. Awer een, een ofschéissen, nee. Moralesch schonn net, gell? Mhm. Wéi war dat? Du wollts elo ophalen, oder Mama? Hm? Wollts du elo ophalen? Ne, mir man nach eng. Einer geht noch. Mhm. Und dann is jut. Mhm. Standardmunition, erweitertes Magazin. Legen wir los. Okay. Ja. Mach mal. Halt einerseits. Ich war noch, ich war noch nicht so weit. Oh! Nu kuck. Oh, cool. Eng nei. Eng Muss de nei. d'M16 auspaken. Oh ja. Ja, gefällt mir gutt dee Modus. Hun déi Map ni gespillt. An dem hei. Ech ganz am Ufank bei Portal an ech weess nach dass ech mech dass ech no där Map dann dunn e Rage Quit gemaach hunn. Okay. Well ech mech esou iwwer Portal opgereegt hunn. Bei BF4, Battlefield 3, dann hues de ëmmer Team Deathmatch do gespillt mat 10.000 Ticken. Dat war mäin absolute Favorit. So Battlefield 3 hunn ech, boah, ech weess net méi wéi vill Stonnen ech da dran hat. Nee, fir mech war den 3 deen, wou ech déi meescht Stonnen dran hat. De 4 war och mega gutt, mee e war, ech fannen e war ze, bal ze ähnlech vis-à-vis vum 3. Jo jo, et si vill Leit déi den 3 och alleguere favoriséieren, mä de Pro, ech brauch Saache fir fräizeschalten. Ja ok. Soss verléieren ech mega schnell d'Loscht u Saachen. Dat ass den nämmlechte Problem. Dat gefält mer gutt, dat do. Oh. Uiuiuiui, uiuiuiui. Wow. Do sinn ech awer. Ech wollt elo nach erausklammen fir ze reparéieren, mee dat huet sech, dat hat sech relativ séier erleedegt. Schade. Okay, ech hunn e Panzer laanscht mech fuere gesinn. Dat heescht, mäi Stéchwuert. Ech muss e Panzer killen. Oh. Ah, nach séier markéiert ier deen aneren ofgeschoss huet. Dat ass gutt. Schein. Da sinn ze dumm fir eng Einfach en XXL Magazin hei dran, dat ass jo dat allergäilst op der Welt. Ah, schon nach e bësse ronderëm geballert, lo hunn ech hei nach 160 Kugelen dran. Dat ass jo einfach mega. So, ech gi bei A, dat bitt sech grad e bëssi un. Do ass keen hei. Dach kënnt, oh Gott, oh kommen der déck, oh knapps gesot, ha, da kommen se zu 3 ëm den Eck. Leckt mir dach am Aarsch. Naja, vergiss et. Bringt nix. Hm. Schade. Et gëtt 147 Meter. Verstanden. Unsere Truppen kontrollieren jetzt Sektor Echo. Uh, wéi geet dann dat? Oh mäi Gott, looss mech fueren. Let me drive, please. Statusbericht. Ah, fuck, Mann! Wir müssen rasch mehr Ziele sichern. Erbitte medizinische Hilfe! Nee, du, da springt nix. Oh. Amerikanische Verbände haben Sektor Delta übernommen. Ah, dat heescht dat ass esou en Opsatz, dass de fir eng gewëssen Zäit keen Schued kriss. Panzer oder wat? Dir kann der net einfach mäin Haus hei ewech sprengen. Dir kann der net einfach meng Deckung an d'Lut sprengen. Wou komme mer denn do hin? Leute, esou wier dat och nix. Wir sind bei 50 Prozent Schlagkraft. Oh, ech mengen, do sëtzt een dran. Steht ihr nicht sicher? Oh, fuer net ze wäit fort. Fuer net ze wäit fort, Mann, ech muss reparéieren. Ja, schwätzen einfach sou. Ein Versorgungspaket steht bereit. Meldet euch, falls ihr es braucht. Sektor Delta ist vollständig unter unserer Kontrolle. Feindliche Einheiten attackieren Delta 1. Oh yeah. Wir kontrollieren die meisten Sektoren des Nee, da fuer dach net ze wäit, Mann! Da! Feindliche Infanterie! Nord! Das war doof. Nein, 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 töte mich nicht, töte mich nicht. Ich wollte doch noch Geige spielen lernen. Das, das hat ihm wehgetan. Geet dann hei nëmmen nach? Äh, hunn ech mat där Granat dort e puer gekillt? Anscheinend. Delta 1 wird angegriffen. Granate. Schon die Map zwar gut, macht mir Spaß. Ja, das ist richtig geil. Wird geschossen. Wir haben Sektor Charlie komplett eingenommen. Verhindert, dass die US-Truppen alle Sektoren erobern. Ja, merci, hast du mir den Dacken gemacht. Ech wollt scho soen, ah, geet awer un. Feindliche Infanterie, 90 Meter von meiner Position. Unsere Kräfte attackieren Alpha 1. Gegner markiert. Seht es! Nee, nee. Uff. Sektor Echo komplett Oh, übernommen. schön. Déi do ass lo grad net sou flott. Fënns de? Ech hu grad Spaass. Pass op, hei uewe sëtzt een, he, bei mir. Ass direkt, direkt bei mir. Kënnt elo d'Trap erof. Ja. Okay. Ass mer virun d'Gesiit gesprongen. Oh nee, wieso sinn ech da lo net am Panzer gespawnt? Unsere Truppen haben ein Ziel verloren. Sektor Alpha ist jetzt unter Feindkontrolle. Oh. Einfach den ukomm. Ach. Geet hei ab? Wat geet hei ab? Also Loris ass hei einfach op Plaz 1. Mir stinn hei einfach Plaz eent. Sou ganz nonchalant. Leute, so Medic wär nett. Nee? Nee, hat keiner Ja, Bock was drauf. weit ewech. Da hat keiner Bock drauf. Sektor Delta unter amerikanischer Kontrolle. Ah, fuck. Zwee, okay. Ah, mir souwisou verluer. Mir nach 30 Tickete sinn nach 380. Ey, awer. Okay. Sinn relativ no beieneen, déi, déi Zonen. Ne? Déi ja, ja, ja. Déi si schon, schon stresseg, déi hei. Awer ech fand kënnt awer coolt Kampfgefill op. Also, ja, ja. Fillt sech esou richteg no Schlacht un. Das ist die ganze Zeit permanent. Unsere Niederlage Ey, hier an ist ech sinn op Platz unvermeidbar, 4. aber wir können diesen Verlust ertragen. Ech hu keen ee Kill. Mee. Hoi. Wéi wéi kann dann domadder Trupp den zweeten Trupp sinn? Jo Tina, mir hunn haushéich verluer. Also mir ware wahrscheinlech, also et gëtt e Grond firwat mer verluer hunn. Wahrscheinlech Nee, waren déi mee wéi aner kënne mer Trupps. dann domadder, nee mee. Maja, mee wann déi aner esou schlecht sinn. Jo mee wisou si mir da just den zweeten Trupp, wa mir déi meescht Kills hunn, déi meescht Wiederbeliewungen, Dat waars du meescht dach net mat Ziler de meeschte erobert? Wiederbeliewungen. Dach. Nee, bei mir stoung en aneren. Hanne Uhr oder sou eppes. Oh, bei mir war ech et. Wéivill hat en dann? Mir stoung en aneren. Wéi ech hun net opgepasst. Hab ich jetzt nicht Das war aufgepasst. zu zwee wou en 10 Stéck haten an dann. So Leute, ech maachen de Stream lo aus. Ech soen jidderengem Merci fir d'Nokucken an dann bis demnächst.